Кыһыҥҥы Азия оҕолоро күрэххэ аан дойду үрдүнэн 17 дойду хамаанда туруоран кыттарга бэлэм. Уопсайа Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар Сахалиҥҥа 117 киһи сайаапканан баран эрэр. Олор истэригэр кыттар оҕо ахсаана 65. Билиҥҥи туругунан биир хамаанда айанныыра хаалла, уоннааҕы алта хамаанда тиийэн олохторун буллулар. Ханатан эттэххэ, балаһыанньа быһыытынан ыытыллар аҕыс көрүҥҥэ биһиги спортсменнарбыт сэттэ көрүҥҥэ кыттыахтара. Биатлоҥҥа аҕыс оҕо кыттар, хайыһарга 12 оҕо кыттар, шорт-трекка 10 оҕо кыттар, фигурное катание түөрт оҕо кыттар, сноубордка 13 оҕо кыттар уонна горнолыжнайга сэттэ оҕо кыттар, хоккейга сүүрбэккэ санаторийга түһэрэллэр. Онно Уральскай округ уонна Сибирскэй федеральнай округ уонна биһиги хамаандабыт үс хамаанда түһүөхтээх. Ол санаторийга түһэрэллэр уонна фигурное катание уонна хоккей көрүҥ оҕолоро Восток диэн спортивнай базаҕа түһэрэллэр. Азия оҕолорун бастыҥ спортсменнарын түмэр күрэх олус долгутуулаах буолара күүтүллэр. Билиҥҥи туругунан кыттааччы оҕолор Саха сириттэн тренердэрин кытта бары кэриэтэ тиийдилэр, онтон сүрүн салайар састаап Дьокуускайтан олунньу биэс күнүгэр көтүөҕэ. Аня Васильева, Баһылай Посельскай, Саҥа күн, Дьокуускай.